Iko kwbangma, kwbangma naile, bwswk kwbangma naile. Ang sala chasiri mikhumukno. Ko ani mo hwnkhe ang ready khai tongo, oro piyaj, current kwrwi bini pini fan baksa chikonno tubui phaijak. Hello everyone, good morning, welcome back to my new vlog. Hwnkhe haino hai lamsogo norokno ani kwtal video o. Hwnkhe ani bwsa ang camera romkha khe bono chakdi hinwi masa masa o. Tini bwchai thangkha ang yang mikhwtwng karwi tong phuru fridge ni. Gana hari boni baba bo rubber rai sok paikha chwng. Mami rok bok saya ko. Kwtal khe bok sanai kha ang karwng muna hala. Yang sile tamo tamo manwi biro kanam chwngo. Peng kajak se. Peng kajak da. Tei khaidi nung saknai biru nung saknai. Hinkhe bono rubber rai paini tamo sao mikhumuk kwbangma nukgo hwnkhe ang mai mok sai kwlangwi thangwi nai ano. Iko bono chak chakdi hinwi sa sao. Non chaknai ta na. Ang kanai video o hello guys hindi hello hindi. Hwnkhe ang khe mai bok sai pajak thanani bagwi hwnkhe bol ta kari najak. Hinkhe nadi obo bo nilkon khum jahal barsuk omo sai 5 din de jahal barsuk naithokjak ang khum no mohori khum. Hwnkhe bo hwnkhe mwkhang sunya kha hwnkhe chwng khe thanai biyang jano wngwi tongkha. Ani mai bo bok sajak nogo borok kwrwi khoroksa sununai. Bagano kai thanai. Hwnkhe ang sok paijak. Mikhumuk athukri moyeng rogo tong phu hi nwng phunuk paidi hi. Ang khe kholgara nai. Moyeng bo tong phu ani khe nai. Hwnkhe oro bo tong phu. Kwbangma no nukha na no. Hwnkhe. Wow, ui ko, ui ko, yang pura kwbangma hi. Belai phobjak jabo je hi. Phango bo. Ta hwnkhe bo mikhum kholai tongo ko. Ang khe chanai sa. Sira dak tamni chanai sa. Ang bo he poro tak thika. Poro rok chicken chicken tong ta. Tebo tongo yang side o. Kono se tamo thabai kha. Bo miya borok miya rok spare khana bo ginai nai. Tam tam hang thang bai kha na. Tini per. Tini de sai maliya. Salsa bai nyam hang thang abo. Yang je bangke yang kore tong ko oro naidi, oro bwswk kotor kotor wngjak naile. Hai re. Ko oro kotor kotor ko naidi, bwswk tha sumai da bai kha. Ta hwnkhe bo yang side o khulai tong naidi ko. Tang kha ta, tei bisi mana nangmani kwbang. Hai re. Yang kolok kolok ta hi. Yang kaham kaham wng bujak. Ang serok suluk bai mana le tamo da bai kha ko. Hwnkhe yang side o tei bo tong hi naiman naiman se. Ko jaga man nugwi rw ko jaga. O ko jaga kisa tongo tei o jaga kisa tongo ko rasa jani ha kwbangma hari ko. O ko. Pura kolok kolok ko naile naiphale ro. Pura kwbangma. Iki yang side tongo hi. O jaga o. Pura kwbangma tei boro tongnai na. Bo yang side khulai tongo. Suk nai kene ta boro tong. O ma ikero kaisa kainwi tongo. Iko kwbangma, kwbangma naile, bwswk kwbangma naile. Ang sala chasiri mikhumukno, mikhumuk athukiri no. Norok bude ko ibono mikhumuk athukiri hin chwng khe chini ang mikhumuk athukiri no hino. Tei sabai di jar jar ni digi alada alada hino hwnko ba. Ko naile bwswk kwbangma wng tongjak. Yang tola pang pura saka simi nukmani. Yang tola bo se mani. Ang naidi hini samni gana. Yang side o tongo, koro bo tongo, yang side o to tong saimya nai je khuma nai lama gana tirok. Obo hwnkhe chwng kholbai kha, tei kaisa side o tongo, haima tongo, aro kisa misa ko. Acha ma khata, ko. Tang khe thang yang side o kwswk kwrwi. Ko ang khe nogo phaijak, hwnkhe tabuk mui khwtwng sanamnai mui songnani. Phantok no kisa haini bwrwi mak tham riwi ni chakni hai khe swnamwi rinai, chakni system piyaj kolom khai riwi nai. Hwnkhe mui khumuk athukiri no hwnkhe pengwi rinai kisa piyaj kolom khalai riwi nai, tini hwnkhe sanai. Buna ang thokjago, eko. Mono khe ang kisa chakni khai rinai hin tongno. Omokhai mairok tongmani paikha, hwnkhe mai miyan mohor kisa mai kutung, mane mairok cha hwnkhe kisa bara tongo, hwnkhe ba phungwi tongma phano swnamwi ya bai khe nai. Ko ani mo hwnkhe ang ready khai tongo, oro piyaj, risum, hasing kisa ribai mai rinai yok prai tongo ta, hwnkhe mosola rok khe yang se, haikhe sriwa ang khe chakni haikhe songo. Chakni songo sal tongma tongo, hwnkhe ta khe mui ready khai tongsa kaisa. Tai mukhung abare hwnkhe mono chuklai paini hwnkhe mukhung no swnamnai. Hwnkhe samung rok to tongo, rubber bagan kam rok bo tongo hwnya diba na. Daily no abo routine tabuk. Tari khiklainai ang. Hwnkhe bo mikin saramwi tongo to. Mikin muk ta. Swnamwi tongo, tamo khe swnamnai? Pengnai. Pengnai? Piyaj kolom khere. Pengwi chanai tini hinkhe bono. Mui songjak, chakni song tongo. Motamoti ma khata aswk maliya. Piyaj kisa tinta hai rwgwi, twi ringwi morom sasa khe banta rwgwi chawa. O ready khaibai khe o jaga piyaj, moso, som, berama sogwi nai rijak, hwnkhe yang sogwi nai ready khaijak, hwnkhe tabuk hwnkhe bok sanai, bok samani waisa no hontli sinai ta hontli nai bwtwi rinai hwnkhe tola khe khamya twi, tei kisa rikha hwnkhe nai tongdi norok video no paiyasak. Bok sai rikha, bok saini 5 minute ni pore hinkhe bono ang kolnai mane kutuk tini ta waisa berama rok mungkha khe piyaj rok mungkhe. Ang thapa rok bo lete pete wng tong bai kha watwi ni bagwi nai mane lete pete watwi ni bagwi sap khai wng tongjak. Tabuk hinkhe kolnai motom wngwi tongkha piyaj motom wngwi nai. Wngkha ang khe ta kos rok thumwi nai rubber rok lamwi. Phaikha hinkhe abse video changna pogwi thangkha mane phone twlangjak ta bagano. Khe tabuk gorom mama aswk gorom nangwi tongkha. Baire thangno baire no bo sibwi tongkha bo khe rubber kosri tongo. Belai se rubber rok lamwi phaibai khe muitu se pok thangkha hinkhe. Wngkha bo hinkhe tabuk koko twi lunai ta. Kosrok to lui paibai kha lukhlainai. Tabuk twi lui tongo. Hinkhe tabuk kosrok bo gorom ni mai wngwi tongna. Chini khe mai rok chapai kha, ang khe mai cha mai rok phui painai, mai chamani lelainai paikha. Hinkhe nokha jang jang sal hamya hamya hai wngwi tongkha. Phungo satung phung hinwi rubber rok lamwi rimani hinkhe ta khe twi rok tukuinai ang nogo khalai. Ta tei 12 baji tongo hinkhe tukuisinai hinkhe ang bwsa bo mai cha mwktwrwi haijagwi mwktwrwi rok ma muthwi tong sukha. Hinkhe nahar gorom rok jemon rikma phino bo kabo rik rik. Chumya khe thus thuya bo kabo. Ang tukui khe nai, tukui khe oro watwi rok phainai se tukui khe tukui pai manjao, mwtai swtai rok sogwi painai. Oro oro na hai na watwi rok phainai se. Kiyan bwsa cute khe thui tong sukha isa. Kwthang twi rok tukui painai sadra rok sogwi pai phaikha. Mai o aswk gorom nangmani tong phlai tong sukha. Current bini halai bini thangwi tongya, moila wng tongkhe fan rokbo. Tungphlamani ma gorom. O adam rok nare borok biching se gorom nang bai thujong bai kha. Uff, chini belai tungphla na hwnwi belai gorom nang sapai khe rwdi kisa. Current kwrwi bini pini fan basa chikon no tubui phaijak na hala gorom nangjak man bo aram se na nwng chao ano chari phai fan hawa tukuriya khubo thujak tongma se current thangya bachai thangkha hwnkhe nainai di. Bo tabuk khe twi tukuinai paikha bobo. Tei ri kwtal rok chumya jak waisa pore sok paimani kwchak dress. Hinkhe eko thaichuk chai tongphu bobo yokya mo mosok buljakya. Hinkhe kisa kisa haino buljak mo kisa yokya bo yokjak ya chai mano hinkhe ang bo chai tongo. Hinkhe nahar bai khe cha. Bobo thaichuk ni kobor wngnai mwkhwi chai mano bobo. Yama sila thothok gadang thothok. Thogo pwna. Tabuk khe diporni thoi bachakha, hwnkhe gobin bwsajak watwi rok phaimani hai rok wngwi tongo jesa. Ani bwsa bo thu, bwsa bo thu, bwsa wngwi tongo, hwnkhe ama hai rok wngwi tongo, kiching rok no nogo lamwi rwi paijak, hwnkhe tabuk nok rok no kisa pharnai, current bo kwrwi kisa watwi phai thapaikha. O ma, aboni bagwi tungphla kanwi sida aswk watwi rinani bagwi de kichisa se rwo aswk bangya se. Nokbar simi sip kota kisa. Oke, ang nokni thalik no rakhaknai mo, mo khe mwkhra chai sibai khe buphango tongphuru kwthwng no, hwnkhe tonimani baluk kha, hwnkhe mwtai no tonijak. Hwnkhe tak rakhakhe tonwano, phana sa mwtai no tono, sombaro rinani bagwi nai, somoi thalik simo. Hwnkhe ang khali rakhaknai hinwi kun maliya da, bo kisa ma twi hai. Eko, miyaphuru video rok kisa khai manliya, hwnkhe tini kaisa, hwnkhe tabuk khe kanga rok ni twi khaknai ang chini bai o. Ike ro nai tong bai di hi, si rok wan ha tong bai khe lik thani hini. Hwnkhe kang rok ni twi khak bai khe rwnai. Yong rok phu si bai khai hwnkhe. Kang rok, kang rok, kang rok. Hari sumang kha. Yang bising rok nai ni gere nai khe tong. Yang hala. Bolong khai tong bai khe camera bo tamna nabjak tong hwnkhe hapjak bisingo. Naituk tongo. Ko nai di. Kangrong bathai nugwi kom thai tongkha tamjana. Agi nogo se thai wng tongkha. Ga bo khe mai chai tong saichung ano khibiui. Bo tini rubber bo raya seler salma gana. Hwnkhe kangrong berma bwtwi khalwi mani chai tong tei 150 baja. Hwnkhe ang khe tabuk keb thumani hinwi tongo. Rubber rok se raya hwnkhe mala rok phone thukru poriskar khai tonina hinwi tongkha. Hwnkhe miyan biru rok bo. Mane miya video end khai maliya, pailiya, hwnkhe video chakjakliya hwnkhe. Bo wngkha no khiu se mai chai jao. Kun tension kwrwi, kun chinta kwrwi khe chai jao. Hwnkhe ang khe da keb rok thumwi phaibai khe aswk gorom ang aswk gorom ang kha naidi. O chesma se habo hwnkhe o aphuru thummani. Iko glai bisi ni ya han dui tin adani si mane, ko yang khaksa yang khaksa ni glai yang tin din ni da tin din ni. Glai abo mui thumkha ang glai toni maya bagano glai kwmai thango. Glai ang bo tabuk twi rok tukui twi tukui se mai rok chawano. Video rok khaijak liya lengwi tong twi borom phone rok twlangwi video rok khai tong manai bana. Glai thap twi tukui gerana. Keb no ma sakrak yang ni ham mwnam suka mai chanani kosto wngano. Hwnkhe video no paisak mai tong bai di. Ang khe tak se mai chai tongo kha. Mai rok khurui najak. Kangrwng berma bwtwi bai sayung phunukmani. Tei derso kisa bajana kha. Khe mai rok kisa chaina ang. Amsa rok masani tong bwkha bangno tambai mai rina. Gari sa gorom nangjagwi hari. Thangwi tong sayung sayung saimaya se bo gorom tamo thanda tamo kwchang tamo. Ai thangwi tong hape nai bini kwpalo se pura kolom twi mama. Thangwi tong se barsa kai kai sajung sajung. Yang hwn gorom nangmano achukwi tong current rok kwrwi kobi chini current thangmani phaiya ko tak phunugwi ko. Ri kaisa kwtal chumnwi rwma se bebak thaisuk rok twi rok nungmani bek ri misi sip kang khe ta kaisa swlai ma rikhu ada. Bat bat. Tamo no tuksa nwng mama. Bo nomuna nai tong bai gari no. Sapung mani kakari suk sukrugwi thung ko tak thung guan. Te thung thung ya sukrugwi kari ton bai guan. Nala.